Nyob zoo, nyob zoo na niam thiab na li thiab kuv cas Nkauj Ntxhi, Nkauj Ntxhi, ua me pem zoo cuag. Hnub no peb tuaj noj qaib ci na. Peb noj qaib sib xeem na. Puas yog sib xeem na? Yog kawg. Nyob ntsia niam thiab na li thiab me Nkauj Ntxhi neb twg ntxim hu dab tshaj. Kuv mas kuv ntxim yuag, ntxim tshaib plab nqhis nqaij sim nej ntsia thiab thiaj paub tias leej twg ntxim qab tshaj li na. Tus qaib ci no yom, peb sib xeem noj qaib ci na. Los peb noj ua ke os, tuaj noj puag nram hav zoov no thiaj qab yom. Ntxim qab na. Ntxim qab plaws, ib leeg noj ib tug, zaum no zaum tsav no, zaum no zaum nplaib noj qaib, noj qaib kheej, noj qaib ci ces zaum no noj li cas thiab tsis paub tias noj li cas. Na li kuv tsis tau noj dua ib zaug li. Yog tias leej twg noj tag ib tug no ces yuav tau ob xees no na. Na li kuv sib xeem leej twg tau ob xees thiab noj tag tus qaib ci no. No kuv laus no kuv twb tsis tau hais tias noj ib tug qaib kheej noj ib tug ncej puab los twb tsis tau noj. Zaum no yog thawj zaug mas. Peb twb tau noj. Txhob quaj, zaum no peb tau noj qaib kheej tiag na. Zoo siab plaws li os, hnub no tau noj qaib ci na. Thiab noj qaib kheej. Kuj ua tsaug rau tus sponsor uas koj yuav cov qaib ci no rau peb noj na. Kuv noj, na li nkawd, nkawd mas hais nkawd, txawm tu siab dhau na. No los ywg rau thiaj qab yom, nej puas ywg? Li no rau ces mam ntswj yom. Noj kom tag. Sib xeem leej twg xub noj tag na, niam leej twg noj tag yuav tau nyiaj los tau tsi? Yog tias leej twg xub noj tag ces yuav tau ob xees kij na ces los peb noj. Ua lawm, yuav cas thiaj li tau nyiaj na los? Kuv xav tias kuv yog tus tau nyiaj vim tias kuv yog tus dab tsi noj tau tshaj nej. Hais koj, koj hu dab na. Koj tus hu dab tshaj puas yog? Yog noj tau hu dab. Ho na li mas noj mas tsis hu dab nws li qab los nws li. Kuv qab los. Niam qab kawg niam. Tau noj dua ib zaug li, tau noj qaib ci dua ib zaug. Qab tiag. Hu dab thiab no ceev ob pliag tag ces neb nqhis kuv li thiab os. Koj tsis noj koj li, tsuag kuv hu dab kuv noj kuv li tas kuv tag koj. Niam koj yuav no tus ncej puab na. Tsis lwj no qab qab. Qab tiag. Qab plaws. Qab qab, noj kiag no ib zaug lawm. Noj ntxiv ua. Koj twb ze tom na. Qab tiag. Ntawm peb noj qaib thiab niam los tham me ntsis pem. Niam los tham me ntsis pem txog peb poj niam. Niam los pem qhia nej. Qhov nej puas tau paub, na li nkawd kiag los xyov nkawd puas tau paub. Xav tias peb poj niam ib yam, peb muaj qhov sib txawv na li. Sib txawv cas mas niam. Poj niam sib txawv thiab tsis, kuv xav tias zoo ib yam. Poj niam muaj ob hom, ib hom zoo yam khoom txua, ib yam zoo yam khoom nplaum. No lawv tias txiv neej thiaj li ko, poj niam niam muaj thiab niam. Niam muaj. Cov poj niam khoom nplaum no ces nws tuag ua ntej nws qhov khoom tsis tau tuag. Cov poj niam khoom txua no ces nws qhov khoom tuag ua ntej lawm, ces nws tseem muaj sia los nws qhov khoom tsis ua pa os. Ob hom ho. Ua cas kuv tsis paub, koj tsis qhia. Muaj ib co es nws tsis muaj txiv na yom, es nws laus laus, nws haj tseem tias nws pais yuav txiv kom tau chaw tuag. Tsis yog, twb yog nws qhov khoom tseem ciaj sia, qhov khoom ntawd ua hauj lwm nyuaj siab nws mus. Niam, kuv xav kuv yog tus ko niam. Qab tiag tiag li lawm. Qab tiag. Tham lus ntau rau tsov. Niam, Tus koj hais tau, ntshe yog kuv, kuv yog tus poj niam khoom nplaum. Tiag mas. Koj yog tus poj niam khoom nplaum ntag. Ab niam, kuv xav tias kuv tsis tau paub dua, tab sis kuv mloog koj piav ko yom, ntshe kuv yog tus poj niam khoom nplaum. Koj tus poj niam khoom nplaum ntag. Koj saib, kuv pheej ntsuag, los kuv yeej nplaum ntsia. Koj tsim ces koj qhov txhia qhov chaw nplaum ntse ntag. Yog, muaj poj niam muaj hawv kuv hais tias cov khoom nplaum no mas nws pw kiag tag hmo nws tsim los no ces nws nplaum nplaum los. Twb tsis hais kom ua saum neej no, cov khoom nplaum no mas nws toob kas txiv neej mas nws tseem npau suav mus ua dab teb ib nrab nrog thiab mas thiaj txaus. Ua niam, cas koj hais twg na? Kuv qhov na, saum neej no kuv twb tseem muaj txiv na yom. Es kuv pw na, es kuv tseem ua hauv dab tib si, hauv ntug dab tib si, ntshe kuv yog tus poj niam nplaum yom ne. Es niam, es ntawd koj, es tus poj niam nplaum thiab tus poj niam txua txiv neej nyiam tus twg tshaj na? Yog hais tias hais kiag lo lus txaj muag, yog hais tias txiv neej tham ua hoob tsis yuav no mas nyiam tus poj niam khoom nplaum. Rau tus qhov ko mas tus poj niam khoom nplaum ko mas nws muaj sia yuav luag npaum txiv neej. Niam, kuv xav tias tus poj niam khoom nplaum ces tseem heev tshaj txiv neej ho, vim tias kuv xav tias tseem heev dua koj txiv, heev dua kuv tus txiv thiab. Yog yog yog. Peb xav tias no nws tsawg zog los yus yeej tsis tsawg ne, nws tsis xav yus xav ne ntawd. Ces ib hmo ib hmo li os kuv. Yog tias hmo twg a, kuv lam ka dau hoob ci thwj thiab yom. Yog tias hmo twg a, kuv tsis sab sab, kuv tsis tuaj tsis tau kuv kiag no, yog tias yog kuv tseem sab yom, es kuv sab heev, ces nws tsis xav na yom, ces kuv cia tsuag kuv hnov qab. Ces tag kis ces kuv tsis tau ces kuv tsis sawv li ho niam ho, kuv nplaum. Es hmo twg koj tsis sawv los yog tias tag kis twg koj mus npaum ces yog koj tsis tau hauj lwm na. Cov ko khoom nplaum na, cov khoom nplaum mas hais kiag na, zoo nkaus tej zaub tej mov yeej qhis tas li tas li na. Yog tiag, zoo nkaus yus noj tsis dhuav li. Cov khoom txua ces yeej qab tas li tiag. Cov khoom txua no mas hais kiag os, nws muaj li 35 xyoo nce ces nws qhov khoom ntawd pib tsis ua hauj lwm pib tsis vawj os. Ces no tab txawm tias tsis muaj txiv lawm no los hluas li nej hluas li peb los yeej tsis mus yuav txiv li os na os. Nyob nyob nyob, zoo kuam tias lawv kiag niag txiv qab lawm no xwb. Yog cov khoom nplaum a, ces twb 60 50 los tseem mus yuav txiv os. Mas qhov hais tias lawv mus yuav txiv, koj puas hnov ib co laus hais tias, ib co niag laus na, lawv tias, es lam mus yuav txiv es kom tau lub chaw tuag, koj puas hnov lawv hais mas? Cov ntawd qhov khoom tseem ciaj sia ces qhov khoom twb toob kas hauj lwm ces pais heev. Koj saib kuv, kuv lub txim tau cas, kuv twb yeej ne. Niam, koj saib kuv, kuv lub txim tau tias yeej ces kuv tau nyiaj. Yog kuv hnov tau tias kuv tus txiv ib nyuag nkees zog no ces kuv txawm tsis xav yuav nws li tiag niam. Qab tiag na li. Ua tsaug niam ntxawm, haj xav muaj koj na li thiab, pog luag ntxhi lub nciab no peb thiaj tau qab qaib noj yom. Yog mas ua tsaug koj tus viv ncaus. Koj me tsis phim hu luag ntxhi li os. Nco koj niam tis yuam kev. Maiv dub txig no. Yog tias kuv dub dub txig, lawv lam tsis yam saib puas yug, tsis haj yam tsis yug. Lam muab hu luag ntxhi no kom xav tias siab nws zoo luag ntxhi no thiab puas laib txiv yuav no, qhov tseeb phem. Tsis khiav npe. Kuv yeej neb kuv tau ob xees no neb tsis tham lus ntau. Tsuag, no li hu dab, twb no tag. Qab los hu dab hu ntse thiab pob, tug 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 nce mus thwj zaws. Kuv noj tsawg zog. Kuv cab koj yuag tsis koj yog neeg yuag yuag plab zais noj ntau thiab a. Kuv yog na. Tus hu dab, nej hu dab hu nej os. Hu neej. Niam, thaum koj hluas nkauj, koj puas muaj hluas nraug coob na? Tsis muaj a. Thab muaj. Xav tias koj keej no ces thaum hluas nkauj koj muaj hluas nraug coob. Thab muaj li, tsis muaj li, kuv nyuam qhuav tham, xav li pab thawj ntxiv nyuam qhuav 10 leej. Niam, koj loj xav tham pub thawj si ntag. Tus txiv neej a, dab tuag yus na koj tseem xyeej tias pab thawj tsis tham ntxhw tham koj. Pub thawj, koj nim paub pub thawj os. Noj mov hais cas no? Pub thawj, noj mov, npawb maj, npawb maj no no. Yog, npawb maj, npawb maj, npawb maj no. Ces lus pub thawj mas muaj qhov no tas li os. Yog txaj muag, npawb maj, no. Kuv muab ob peb nqaij rau na. Peb yim na. Peb tsis muaj niam muaj txiv li na. Kuv txiv tuag es puag thaum kuv muaj 2 xyoos. Niam pais yuav txiv, ces nrog pog thiab yawg nyob nkaus, laus ces tsis muaj zog ces nrhiav tsis nqaij kuv noj na. Kuv tsis hais nqaij na. Tuav kua txob lws nkawd tseem hais tias maj mam ntsw txhob ntsw ntau na. Kuv tsis hais nqaij. Tam no kuv hais nqaij mus no na. Es thaum ntawd koj niam mus qhov twg? Noj qos mas. Niam, thaum ntawd ces koj txiv xiam lawm. Txiv tuag. Ces koj nrog es koj pog nkawd nyob. Es koj niam mus yuav txiv tshiab. Ces koj nrog koj pog nkawd nyob tseem kuj tias loj tiav hluas nkauj ntag. Niam, es thaum nej tsis tau los nyob hauv tsev ob no nej nyob qhov twg? Thaum es koj nrog koj pog nkawd nyob, nej nyob lub zos twg? Ub, tshuav li, kuv pog lawv hais ntau dhau. Nws hais tias nyob es Tiaj Npleg, Hav Nyuj Qus, Khab Kheem, Luam Moos, Pha Kheb, Looj Ceeb, Xa Thoo, Tiaj Tsiv Tsawb, Tiaj Txiv Duaj, Hav Quav Tshis, Tiaj Pwm Tshis, Hav Xyoob Dag. Lub nkaus lawv muab nyob tag nrho lub ntiaj teb no li as kuv pog lawv na. Mas kuv pog piav kuv mloog. Yog ko ces koj pog nkawd mus qhov twg nkawd tsis pub koj txog qhov ntawd. Tus no, thaum lawv nyob tom Hav Nyuj Qus, twb tsis tau los tom ub ib pob tw los tseem nyob tom ub ib pob tw no. Qhov ko ces yog koj pog lawv xwb. Ho thaum uas kuv los nyob hauv ntiaj teb no es peb nyob pem Phwv Yais. Ces koj thiaj nqhis yom. Thaum koj me koj puas laib kawm ntawv? Laib kuv. Koj kawm ntawv thaum koj muaj tsawg xyoo? Cub kuv twb muaj 10 xyoo lawm mas coj kuv kawm ntawv. Koj kawm hoob ib thaum koj muaj 10 xyoo. Ua cas koj twb hais tias koj nyob puag tom Nab Laub no hais tab sis txiv nyob sib ob, ces cas txiv ho tuaj yuav laib koj thiab ua cas neb ho sib paub, koj puas kam piav wb mloog na hais tias thaum pib yog ua cas txiv neb thiaj sib ntsib? Xav kom muaj tus nug ko kuv xav piav thiab. Koj piav wb mloog wb xav paub. Ces kuv yog tus neeg no, kuv yeej dab tuag lawm ces no kuv xav kiag tias yus dab tuag lawm ne yuav ua cas, ntshe yuav tau nquag thiab yuav tau ua siab zoo tso kom lawv yuav yus tias lawv yuav yus rau qhov yus nquag thiab yus siab zoo na yom. Ces ib tug neeg nquag no ces thaum ub mas peb cov laus mas lawv nyiam cov neeg nquag, cov ntxhais twg nquag mas tseev dab tuag na lawv yuav tag li os. Ces kuv thiaj ib tug xav tias kuv nquag tshaj plaws. Peb lub zos ces kuv nquag tshaj plaws thiab kuv kiag tias txawj xav tshaj plaws. Hais lus los lam tau lam hais ua dig rau tej laus li, hais lus mas nej luag ntxhi luag ntxhi li nej no yom. Ces no kuv twb hnub nyoog twb 18 xyoo twb mus rau 19 xyoo los twb yuav kuv li kuv txhawj kawg li lawm. Ces kuv xav na, tsis ua tus me nquag nquag, hauj lwm ib puas yam kuv yeej tsis khib kuv ua tag nrho. Ces txiv no ces txiv nyob 52, tab sis txiv muab hais kiag na, txiv twb yuav ob tug poj niam. Tus niam thib ib ces tsis muaj me nyuam, nkawd ua nkawd ib cas, ces tsis muaj me nyuam ces yuav kiag tau ib tug niam yau ntxiv ces tham muaj thiab ces lawv sib nrauj tag. Txiv yuav ob tug poj niam tsis muaj me nyuam tag nrho ob leeg na. Ces txiv mam los yuav koj. Thib ob no mas nkawd sib yuav tau tsis tau ntev, tsis tau lab ib xyoos ne, khiav tas nrauj tas. Ces thaum no ces kuv nquag lauj no na yom. Ces txiv lawv muaj ib co phib noob nyob tom peb zos ces lawv pom tau tias kuv nquag tiag ua mas no na. Ces lawv tuaj nram 52 ces txiv nrauj poj niam ces lawv tias, peb pom ib tug ntxhais nyob tom nab laub mas, ces lawv piav tias kuv zoo nkauj thiab nquag thiab no cas yom. Ces lawv piav piav pab tag ces txiv cia tuaj xyuas kuv tod, thaum ntawd mas tsis muaj kev tsheb mas, tej yog niag tsheb yus xus xus ib hauj, yog niag tsheb nkoos thauj nplej ntawd na yom. Ces txiv tuaj txog ces txiv wb tsis tau sib tham no. Pab no kuv ces txiv tuaj txog ces peb txawm hlais nplej nram tiaj ces lawv coj los tuaj saib kuv. Thaum ntawd kuv tsis zoo no, thaum ntawd mas kuv rog rog, kuv muaj 60 lus ho txiv muaj 45 lus, txiv ces ub, hnav cov ris npaws 26, 27 hauj. Ua yog koj ces thaum txiv hluas txiv xaiv xij heev li. Niam, es ua cas koj niam txiv, txiv yug koj rog rog? Es ntshe nyob 52 li. Thaum ub peb ces leej twg muaj hmoo los nyob 52 ces tseem tshaj cov tam sim no mus Mes Kas lawm. Ntshe twg nyob 52 tuaj xwb ces peb yeej tsis nug tias muaj poj niam tsis muaj thiab laus hluas quav yeeb quav tshuaj li peb tsis nug li xwb. Tsuav ces nyob 52. Qhov tiag tiag. Ces tej zaum txiv nej sib ntsib zoo cas los xav paub. Coj txiv tuaj saib kuv na hais li ces kuv txaj muag ces kuv tsis hais lus li ces tuaj txog ces tsuas hnav li tias tus ntawd tus zoo nkauj ntawd thiab tus ntawd tus ntawd no xwb na yom. Ces ib pliag xwb ces lawv tsis nrog kuv tham li ces rov qab los tsev na yom. Ces kuv muaj siab kawg kuv xav tias kheev lam kuv tau mas thov ntuj teb kom kuv tau mas. Koj twb pom txiv koj twb paub tias lawv tuaj saib koj yuav thiab. Ib yam tias kuv muaj ib tug phauj ntawm peb saib yog kuv txiv cov phib noob yom. Muab qhia kuv tias muaj niag Hmoob 52, lawv tias lawv tuaj saib koj no yeej qhia me ntsis no thiab. Ces koj yeej paub hais tias lawv tuaj saib koj thiab. Tuaj saib kuv, txiv thiab tus kwv nkawd tuaj ces nkawd tuaj saib kuv ntawd ces los lawm. Ces txiv hmo ntawd ces txiv thiab ib tug yawg uas ib tug Hmoob Vaj mas yog txiv, peb niam pog mas Hmoob Vaj thiab ne yom. Ces yog peb niam pog cov dab laug thiab, coj kuv tus txiv tuaj txog ntawd ces peb txaj mais thaum ruam kuv nrog kuv yawg kuv pog mus pw ces kuv yawg los kuj haus yeeb thiab ces kuv yawg pw tom no, ces kuv pog pw qhov no, ces kuv tus niam hluas pw qhov no, ces kuv mam pw sab puag tim phab ntsa ces tus yawg ntawd coj kuv tus txiv tuaj tham kuv ces twb tsaug tsaug los ces xav muab kub los kuv xav tham nruj kuv na li yom. Ces mloog xav paub li. Ces kuv hnov tus yawg ntawd tsis tau tsaug zog, kuv pw ntej kuv hnov tus yawg ntawd tias, nyaj tsis tau tsaug as, ntxawm Caiv mus tsa thiab mas no ces kuv hnov kuv pog tias, tsaug zog, nws tsaug zog kawg nws tsis hnov li os. Es kuv pog dag kuv pog ntshai tsam tiag kuv mus noj qos na yom. Ntshai tsam koj yuav txiv. Ces kuv pog tias los, muaj ob niag Hmoob nraud no, nws yawg coj ib niag yawg nrauj tuaj, nws yuav kawg xab mais ntawd mas tab tom cav cav lub ej thiab muab ka cees na. Ntshe muab lub ej, ces nrauj ob niag poj niam no. Koj hais tias koj tsaug zog no. Ces kuv xav tham thiab los mas hais ncaj li yom. Ces kuv pog rov loo nraud ces mus sib tham li cas ces tus yawg ntawd los loo. Os, ces koj tsis sawv na, sawv mas Vaj, sawv nrog kuv tus tub tham mas tuaj deb deb tuaj. Nws los kiag hauv tsev, nws los kiag hauv txaj os tus yawg ntawd na. Nws los tsa kiag kuv ntshe kuv pog mus dag rau hais tias kuv tsaug zog lawm no na yom. Xus mus kuv xav xwb qhov no na. Ces nws los hais kuv kiag ces tab tom kuv xav sawv thiab ces kuv sawv tsees los ces sawv nrog kuv tus tub tham ces sawv los txog tham li tham kuv pog tham os. Koj pog tsis tau pw, koj pog tseem nrog koj tham. Kuv pog tham, kuv pog tias nej ua teb tas nej nyob 52 ne yog cov Hmoob twg, cov ko peb paub kawg thaum ub peb nyob Looj Ceeb. Koj yog tus hu no, yog koj yog tus thaum ub peb nyob ne, peb twb nyob ntawm nej qab tsib taug ne. Ces lawv piav loo na. Ces koj tsis tham. Ces kuv tsis tham lauj. Ces koj pog thiab tus yawg ntawd tham los yog tias koj pog thiab txiv tham? Tus yawg thiab kuv pog nkawd tham thiab kuv tus txiv thiab pog lawv tham lawm. Ces koj tsis laib tham li. Ces kawg kiag ces tus yawg no mas hais no, ntxawm Caiv, yog hais tias muaj neeg nyiam raug na koj puas pub Vaj yuav txiv na? Nej tsov tom no, tub nquag tsis kuv pog xav mas hais no, tsov tom no tub nkeeg tshaj plaws li os. Nws kawm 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 ntawv xyoo no nyuam qhuav tawm na. Kuv cov kuv noj tsuav thiab mas kuv tua pov tseg os no. Ces kuv pog hais no kuv, ces kuv twb yws ib pliag ces kuv pog tias, muab pw. Ces khub los kuv ntse thiab kuv ib ntxhais txiv Hmoob 50 ob thiab mas tau niaj hnub no kuv niag txiv kiag tias koob tsam nws cem kuv los kuv tsis khiav los ib tsis hnub twg yus kuv yees kuv lawm. Ces kuv txawm no, no ces kuv mus pw ces kuv pog tias, tsij mus pw kuv tso zis kuv koj qhov rooj tso, kuv ntse kawg thiab los. Ces kuv mus pw kiag ces tus yawg ntawd thiaj los, los kiag ntawm kuv pog tawm mus tso zis os tias, koj puas nyiam kuv tus tub na? Kuv tias, ces koj pog twb mus tso zis, nws mam li laib los nrog koj tham. Ces kuv twb mus pw hauv txaj no mas, koj puas nyiam nws na? Kuv tias nyiam mas. Nyiam no ces muab ob phav nyiaj no rau koj, wb mus. Thaum ntawd 10 phav. Muab ob phav nyiaj koj wb mus, hnub puas wb mam tuaj no ntshe yus tsis paub ntshe los qhov ntawd lawv muab cas yus no yom. Cas txais nkaus nyiaj kuv tau pom dua kuv tshee thiab laiv ntau kawg. 10 phav ces twb tso nyiaj 100 200 kij thaum ntawd na, ib teg no. Ces kuv txais nkaus kuv nqa pw, yus qhov ncauj peb caug. Ces nkawd los mus, sib ntsib ntawd yog kuv tus txiv wb tsis tau sib khaum tsis tau sib kov li. Ces neb puas tau laib tham lus, txiv neb puas tau sib tham lus? Ces cov laus thiab cov laus sib tham thiab. Tus yawg ntawd nrog koj tham ob peb los li ntawd ces nkawd pais tsev xwb. Ces hmo ntawd ces nkawd pais tsev lawm ces ntshe nkawd zoo siab thiab ces nkawd txawm mus qhia rau lawv hais tias, koj txais lawm, tsis laib kuv lus tab sis mas kuv txais nkaus qhov nyiaj lawm no na. Ces ntshe lawv qhia kuv pog ces suav kiag vib nas this ua tag kis sawv ntxov ntxim kuv pog paub na. Ces kuv mus tso quav los kuv pog mus tso quav, kuv mus tso zis los kuv pog mus tso zis li ces kuv pog tsis pub. Kuv txav taw kom ci coj kuv mus pw hlais nplej no ces kuv hu nkawd pais ob hnub nkawd tuaj ces tag kis hnub ces nkawd twb rov qab tuaj. Thaum koj txais qhov khoom ntawd, koj txais txiv nkawd 10 phav nyiaj ntawd koj xav cas, koj xav tias tau nyiaj los yog koj xav tias txais tsam ib ntsis lawv yuav koj tsis tau paub tsi li koj cia txais los? Twb yog kuv xav yuav kuv thiaj txais ne. Paub tias paub, niam ntse lawm tab sis tias ua no ces vib thi no thiaj tau txiv yuav. Ces koj yeej paub tias txais lawv khoom ces yeej tau yuav los yog, ces koj txhob txwm txais kiag. Yog siab. Kuv pog coj kuv mus teb hmo ntawd lauj ces kuv ua cas fiv yeem cas yog ua cas no yom. Ces tag kis kiag xwb ces kuv tus txiv hais tias los peb hmo no sis ntshe yog kuv tus thiab cas nws tos tsis tau li. Los kiag ib hmo tag kis xwb ces nws tuaj thiab no ces ib hmo kiag tag kis tuaj ntag. Ces mas no ces ua cas na yom. Ces ib pliag ntshis kiag xwb ces tus uas phauj nyob ntawm peb qaum tsev ntawd mas yog tus uas hais kiag tias nws yog tus uas muab qhauj rau kuv rau ntawd na yom. Tus xa xov yom. Ces nws hais no rau kuv, ces kuv mus ze taws ces nws, Vaj, koj niag hluas nraug tuaj no yom. Tuaj no, ces kuv xav tias ua laib txiv no yom. Ces ua cas kuv tias, Nas Lis, tab sis kuv hais qhov no kuv hais tiag tsis dag li os. Ces kuv tsis tau chwv dua txiv neej ces kuv tsis paub hais li, ho txiv neej txog txiv neej ua cas tsis paub li yom. Ces kuv hais tus phauj tias, Tsij mus, tsij mus yuav nws kiag xwb. No pog nkawd los nkawd twb laus laus thiab, koj los txom txom nyem pom zoo, tsij mus yuav nws. No lawv los twb tsis tshua txom nyem thiab, lam yog yawg nrauj xwb los twb zoo nws yeej coj zoo thiab mus yuav nws no na. Ces kuv tias, Ua, es phauj, kuv twb tsis tau nrog txiv neej pw thiab kuv tsis tau chwv dua txiv neej, yog tias kuv pais yuav nws kuv yuav cas ib pliag tsam kuv tuag. Hais tiag qhov no na, tsis tuag li, tsij mus kiag, tuag tsis tau, tuag yog peb tej no tuag tag. Cas twb tsis tau tsaus ntuj. Ces wb nyuam qhuav tham no xwb cas kuv tus txiv, thaum no ces kuv tus txiv thiab tus txiv ntxawm tuaj. Ua cas kuv pom kiag tus txiv ntxawm los pem los ces, Txiv ntxawm, yog tus ntawm koj na no xwb na. Me ntxhais, koj puas nyiam kuv niag tub na? Nyiam mas. Nyiam ces pais no xwb ces. Es thaum ntawd koj pom txiv koj yeej nyiam tsawv tsawv thiab. Hais qhov nyiam mas cas nkaus tsis tshua nyiam thiab, hais tiag li nej no kuv yeej hais no rau txiv. Thaum ntawd txiv tsis zoo nraug li no, thaum ntawd txiv mas yuav 40 tawm lub ke, koj nyob tom no ntsia ces ob lub qhov muag dub nciab, koj xav tias coj peb ntas koj mus txog na ob qhov muag saum tag tseem sau tshaj qhov no. Tab sis qhov koj nyiam tshaj plaws ces yog nyob 52. Yog qhov koj na. Ces mus as, es twb tsis tau tsaus ntuj ne. Tsis tau tsaus ntuj los mus, koj pog nyuam ib pliag koj pog caum peb no ces kuv tias, caum pais na pog no ces kuv muab nws tso plhuav tseg na. Ces peb los ces twb tsis tau tsaus ntuj os. Ces kuv muab tso plhuav tseg ces kuv tus txiv lawv loo kuv qab ces kuv tsis tos nws li thaum ntawd na. Koj tseem ua ntej na. Kuv tsis tos nws li, kuv tias pais no ces txaj muag tsam lawv paub tias mus yuav txiv na nruab hnub ne. Ces kuv khiav deb tuam phov no ces kuv pom nws kom nws pom kuv qab na. Ces nws caum kuv ces pom kiag kuv, kuv khiav. Hmoob tus twg kuv tsis muaj Hmoob li ces kuv tos nws thiab, ces deb tsis tsawg kuv tos kom nws pom kuv thiab, yog pom Tsis muaj Hmoob kiag los Hmoob los teb los lawm zaum thaum ntawd tau Hmoob los teb, kuv tau phov khiav nws caum tseb kuv nws tsis pom kuv lawm. Ces kuv ntshai tsam pliag nws tsis yuav kuv thiab ces kuv mus txog nrad kuv nres tom nws txog ntawd kuv ntawd av tau phov khiav lawm. Txhais tau tias txiv tuaj coj koj tab sis koj tseem ua txiv ntej. Cas kuv tseem yog tus coj txiv wb xwb ho. Tus txiv ntxawm, tus ntawd xyov tsis ntawd xyov niag mus yog qhov twg li yug. Ces thaum ntawd ces txiv neb ob leeg xwb. Txiv wb ob leeg ces kuv khiav ua ntej ces yam tias nws pais no xwb ces kuv tias pais ces pais no ces kuv khiav ces txiv caum kuv ho niag txiv ntxawm ces xyov nws tseem ua cas ntshe nws tseem mus fij xov los ua cas na li. Ces wb khiav los rau nram kev tsheb no ces kuv khiav ke khiav ke ntsia tsam pliag nws tsis caum kuv ces kuv tau txiv thiab no. Ces nws mam li ua caum kuv los txog nram kev tsheb ces kuv tsis tos nws ces wb taug txoj kev tsheb uas ntawm Nab Laub ntawd taug kev los ces kuv tsis tos nws no. Ces ib leeg los kom nws pom tias yus nyob tod no xwb na ces kuv los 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 ces tuaj tom no ces twb tsaus ntuj tsis tsuag lawm. Ces no caum rau kuv, koj ntshai kuv mus koj, koj yuav cas yuav kuv? Kuv tias yuav koj thiab los tab sis neeg coj nkaus txaj xwb. Ces mus sab nram no tos ces ntawd mas caij no kiag na li. Tam sim no kiag, lub 10 hli rau 11 hli lawm tos hlais nplej. Neb ua cas neb thiaj laib tsheb caij los txog nram tseg ob no? Cas na, cas pw coj pw tom tsev li os. Ces lawv tom ua tod mas thaum ntawd mas tsis tau muaj kwv tij Hmoob mus. Ces lawv peb pog uas kuv tus txiv ntawd lawv pog no mas yog no cov Hmoob Thoj tom Nab Laub tod, lawv tus muam na yom, ces lawv ua kwv tij kwv npawg. Ces muaj ib tug yawg laus thiab lawv qab tuaj ces tom hav nplej fab no ces ua tsev teb rau hauv ces thiaj coj wb mus pw hauv tsev teb. Ua ces lawv mam nqa pas tuaj ua xa mov tuaj noj, ces lawv mam mus fij xov cas a. Ces tej zaum txiv yeej lam them zoo tias yog koj coj kiag tau no niam ces neb yuav tsum mus rau cov no cov no neeg tias mus pw hauv tej kwv tij tsam kuv pog tuaj kuv pog mus. Lub tsev liaj ntawd koj coj txiv mus txiv coj koj mus? Txiv cas pom qab. Xwb ces koj tseem yog tus vam phem xwb. Ces lub tsev liaj ntawd yog es cas txiv ho paub tias koj yog tus coj txiv mus? Lub tsev liaj ntawd ces txiv neb puas laib sib tham hais tias wb mus pw lwm qhov tsam ib ntsis koj pog tuaj caum li na? Kuv txiv wb mas tsis laib tab sis tij laug lawv, txiv thiab lawv cov kwv tij lawv yeej sib phij tag lawv cov kwv tij kwv npawg lawv sib phij tag lawm yom. Mus lawm puag nram hav liaj no lawv tsuas hais no kuv tias pais puag nram hav liaj na no xwb ces kuv cia li ceev heev rau nram hav liaj xwb os. Ua ntej os kuv mas mus lawm li 20 30 mev txiv mas lawv kuv qab xwb os. Ces lawv ntsib kiag lawv tsis paub tias kuv pais yuav txiv lawv xav tias kuv pais dab tsi no, muaj kwv tij mas vaj koj vaj tsi mus nram teb no xwb. Ces mam coj mus pw tom hav liaj. Ces neb mam pw tom hav liaj, ces lawv mam nqa zaub nqa mov tuaj neb noj. Ces tav ntawd xwb tsis muaj dab tsi ntxiv. Ces qhov los tsev, wb twb xav paub tias yog cas koj thiaj los txog tsib ob thiab ne. Ces tag kis pw hmo ntawd ib hmo. Koj puas ntshai txiv hmo ntawd? Hmo ntawd koj tias koj twb tsis tau tham hluas nraug dua. Koj puas ntshai txiv? Ub, kuv ntshai tab sis kuv xav tias sim luaj no thiab lawm. Sim luaj, tuag ces ua luaj tuag. Ib ntsis mus txog nram tsev, niam pog txiv yawg coob. Thaum ntawd ib ntsis tias yus tus txiv muab yus mos yus qw los muaj neeg coob coob ces txaj muag thiab yom. Ces cia mos kiag no los no ces hais kiag tias thaum pib no ces txiv mos kuv, tab sis ib pliag kaj ntug ces kuv mos txiv lawm no thiab mas. Ntawd na. Qab yom. Ces pw ntawd ib hmo kaj ntug ces tus txiv ntxawm ntawd lawv xa tshais tuaj wb noj tag ces cov tsheb uas no taug kev los mus ces peb mam los tsev no. Mas lawv hais no thiab, lawv hais qhov no mas kuv hais tiag, lawv hais tias kuv tus txiv mas lawv hais kiag tias lawv yeej yog xwb tsis muaj nyiaj los yeej yog xwb tsis txom nyem na mas yom. Ces vaj tse los muaj zoo, tsev kauj ci nplam los na. Ces kuv cia cia siab thiab os, hais ncaj os. Cas los ib hnub thaum peb los tom Nab Laub rau 52 mas peb ib hnub tsaus ntuj thiaj txog no. Ces wb los txog, ces los txog tim kev tshuam ces los tsev. Ces kuv txawm nqis kuv xav tij tias seb yuav mus rau lub tsev twg os no ntag. Ces kuv xav tias, lawv hais tias nws nyob tsev kauj no zoo cas na, kuv npaj siab raws kuv zoo siab tias los no mas lawv tsev kauj nyob lawm, los no mas cua hlob los yus tsis ntshai, ho los nag los yus tsis ntshai no. Ces kuv lawv kuv txiv qab los ces los ncuj ncees ncuj ncees ncuj ncees. ntseeg kiag los cas dhau lub tsev kauj no tsis nres ne, mus rau tod mus rau tod na. Ces thaum no ces wb los txog ntua ntawm uas peb txiv yawg lawv tsev ntag. Peb txiv yawg mas yeej muaj tsev kauj os, xab maim ntawd 90 tawm ntawd na. Yog lub niaj hnub no nyob los? Lub ntawd na. Yog lub ntawd no. Tseg lub ntawd no ces ua cas tsis lem lub nrad ho lem lub pem. Yog tsev nqeeb tsis tshua loj. Tsev nqeeb me tsev. Kuv xav tias lub ntawd no zoo siab kawg. Ces ncaj qha pem lub tsev nqeeb ces, ua cas pom peb txiv yawg nqa qaib tuaj lawm tias, pab, cas es no no thiab ntag no. Tsuav cas li cas los twb los thiab hais kiag tias nws yeej nyiam thiab ces los los mam khwv no ntag thiab mas. Ces los txog ces thaum ntawd ces sib nrauj tag, kuv tus txiv mas yeej tsis txom nyem thiab. Thaum ntawd nws muaj kaum tawm tus nyuj ho yeej muaj nyuj twm thiab os. Ces tus txiv los tau kuv hluas yeej siab kawg thiab. Ces tag kis kiag xwb ces muab kiag ob tug phaw twm muag kiag ces yuav kiag tau ib tug lub kub thiab tsuam qhov ntsia kub kuv loj xoom khua. Thaum ntawd koj kam yuav txiv ntxawg txiv ib zoo siab kawg ne yom. Ces kuv mas coj hu kub daj rhuv, kuv yeej xav tias hw, kuv txiv tuag lub mem ntag no thiab. Ces kuv kawg no sis mas ib yam tias kuv tus txiv nyuam qhuav nrauj poj niam tau ib hlis ntau xwb ces tuaj yuav kuv na. Ces sib nrauj ces poj niam sau khoom tas os. Ces kuv los txog ces tsis muaj qhov dab tsi li, muaj kiag peb lub phaj thiab ib lub tais thiab ob rab diav xwb lauj. Pw txob tshuaj khib tsis muaj li. Ces kuv mam los ces mam nyob ces caj ntawd tag ces pem ua tshoob los tag ces mam los muag, mam los xyaum muag khoom nrauj dej, ces mam los peem ib qho zuj zus tuaj xwb. Tus nyuam koj, koj zaj dab neeg mas lom zem tiag li os, yog li koj. Niam, thaum koj yuav txiv na es koj muaj tsawg xyoo tau nug koj? 18 19 xyoo os, kuv laus. Tab sis koj yeej tsis tau muaj hluas nraug li. Tham kuv. Ces txhais tau tias thaum txiv tuaj yuav koj txiv muaj tsawg xyoo? Ntawd txiv hais rau kuv mas ntshe txiv lam dag txiv tias txiv 45. Tam sim no txiv tsis rov qab 45 xwb. Ub niam, rov qab 45 xwb. Hais yam koj hais mas thaum ntawd txiv tsis zoo nraug kiag yom, tab sis mas nim no txiv raug txiv twb zoo nraug kawg. No kuv twb tsis phim txiv li ho. No kuv ntxias txiv cuag kos los nees xwb. Cuag kos los nees los? Zoo nraug cuag kos los nees. Cuag cov hau nees los cuag kos los nees? Cuag kos los nees na, koj tsis paub cov nais phas kos los nees na na. Nim no txiv zoo nraug, plab zais rau pliaj muaj tsis koj ces thaum txiv tuaj yuav koj ces txiv 45 xyoo ces koj 18 xyoo. Ces tam sim no ces txiv 45 xyoo, koj pes tsawg xyoo? 40 twb yuav txog 48, txiv rov qab 45 na. Ces koj tseem hlob txiv niam ntawd na. Thaum koj muaj tsawg xyoo na? Ntshe 45 os. Ntawm ib xwb na, kuv tias thaum koj muaj tsawg xyoo na? Cov 45 na ha. Los, ua los kuv tseem hlob txiv thiab ha. Tej uas koj hlob txiv niam, txiv mas thiaj txawj xav hluas. Muab dej tawm lawm. Noj tag ces sawv, sawv ywj ib ce rau lawv saib leej twg plab los dua. Ub, niam tsau plab kawg li niam. Noj tag ces sawv noj no xwb. Txaus ntshai dhau lawm sawv. Sib xeem leej twg plab los dua, nas lis xwb plab loj na. Lawv no sis kuv ces yag koj. Niam, koj saib kuv lub, kuv tab kuv tuaj kuv yag txias niam. Koj me nyuam kaj. Ua nas lis. Ua niam yag tshaj wb. Niam yag txias. Nas lis kuv saib niam zoo nkauj tshaj wb thiab. Ua nas lis koj niam plab loj cuag koj na los. Tsis loj ntau.